Otter Studios. Naki bono ngokora? Omosuku nere bonde ebinto engiya abegete amasikara aye. Mama korwa iga iga nigo angasete, nta- ntamaeti ase amasikara aywo atari kong'ira sukuru. Bono naki ngokora bono ngai bono gaki nki mama oyo atakoamwera ang'irete esukuru lazima ang'etie ebinto ebi bionsi pi mpaka nchie gochungusa ase ebinto binde bire ntamanyeti. Kwerigereria buya nonya inche omonyene tari gento ngokora natikere ekiya. Yaani lazima ng'itere amang'ana aya onsi pi manye kwenda esukuru. Bono mpaka bono ngochaka kong'aina ase okoro yane, antebie ase amasakara ane naende eki negento ntabwenereti komanya ase kere. Gaki Sabiri naki ngochandeka iga. Kore inche naiboretwe nchandeke. Omosukuru nonya nere gaki nki atagonteberia ase amasakara aywo aye nari nairwe esukuru. Bono naki ngokora? Ase naende ngocha kwerora naende mbori buya, nabo arantebie ase abegete amasakara aye. Amache aye buna tindamanya ase amasakara aywo abekire nere gaki buna aria agonsomera ntari nonye esukuru eywo tari kong'ira. Ekero nachandekire gaki Nyasae one nkonye. Eh, mbuya Naki ogendererete? mbuya ande. Gesaro mbuya bare? Mbuya bare. Eh, na Gesaro oye? Mbuya bare. Naki. Gocha ore bono koonia amabere? Amabere eh. Ere ngokoonia? 60. Ng'a ngabere. Nobwate egento nkobekera gose? Ah, tinkobogoria igo alafu egento keria twakwanete ng'a gose amang'ana aria twakwanete naye naki bagoteba. Ao aria, aria mbuya nabo nanyarengerereti naende mbuya tarenge bobe, mbuya arenge richibu rirorio nimbwate, lakini tinkogoteberia iga, omanyete iga nase ebiashara abanto bagoeta na abange, lakini ngocha nde iga, ndore naki tokogamba. Tiga ndatira gochia. Ganya rende echange tiga Yaya ndakoe tiga gochanda ne echange. Eh. Eyio yatigaire ngokogora nonya na esukuma, tiga naenda gochia, narora oyondi, alafu toumera. Eh, sawa mwire kongorera supper obe mbuya asante. Aya tiga tara. Aya. Ke, nyatichi. Ndoche gwasikire korwa mwane. Eh, riria omanyete na iga akagasi nkare kare kombeka nyomba, naro nasiega riria buna gwasi gwakora bono nainche nakobwatia korwa ime timbereti geka. Oo. Eh. Igo tokwana akang'ana kare? Aya, akang'ana kare tigokwana bono iga ase eng'encho eyonde noo arere nyomba gosara, noo are nyomba taigweti buya, noo are nyomba na osore timanyeti ng'a ebiane. Bono naye ekio ogokora. Yanga mono gokobwatia ere, alafu omanye omanye kora ntagete korora naki agendererete tara taraika buya. Naki ngocha Ombwati ngokwana rende tore. sae Yaya, sae. togokumia aye. Edaika iga nakoganyire Ngocha ere nkoe richibu. Yaya. Naki anga? Ai, ng'aki obiso? Mbuya. Eh. Ng'aki? Mbuya. Eh. Aunty noa? Yaya aunty ago taiyo. Sokire gochia mogondo nkorenge mogondo araye bono. Eh. Naki tokoragokwanera ki? Mhm. Naki otagete onkwane? Kwana nane. Ndete okwanere mama. Oramokwanere ake. Sabiri, ntagete okwanere mama, oramokwanere ake igo, ntagete ngokwanere. What is the point? Inki ekebe? Yaani inche beka ngokora egasi moino, nabo onye tari gonkonya kende nonye. Ngochi gotebia nonya mama, mama tari komokwanera. Gasi ki eye ogokora? Ase egasi ya nyomba mboke, Ehe. nsibie ebinto, nkenye enyomba ng'abuse isiko, nchore obochafu isiko, nsibie chianga, ndosie endagera. Bono nki nki ekeng'ao gwatagete okoratiga eke? Korwa naende egento nkere nachia korora rogoro iga aria, naki oisaransete rero isiko iga? Korora eria. Erongori, nkai antinyeti chianda? Angosoka. Anto omanyete bono iga ase nare nare gochia tiga ng'ende rogoro iga aria, ntebiiii aunty aunty kwamboka ache akoroserie. Ase nare ngochia bono iga anyorire bono kitambo Aunty kwamboka takoanga. Tiga aende angerie, tiga ng'ende rogoro aria aende angerie aunty kwamboka gakoanga tari gocha gokoroseria, manya gocha ankoroserie, sawa? Ase naro ngochi intwe bono naende ogoteba iga naende nagotebirie nkwane rogoro iga aria ndore aunty kwamboka. Nigo bono goikaransa ase abe iga. Naki arabe. Ekerogo eke nekiya bori goikaransa, naende koigwete bobe. Enata enacha gocha iga nankorwa korwa abwo ngoetana na ecompound, nanyora nakorire ki, nekero nanye nyeterekire goikanya na ekanya, tari naisaransa, na ekanya ngachia nyekanya ake igo manya gosoka gochia ake. Mbare gokoa ekerogo keria gia eplastic onango naki gegoikaransa buya, eke, eke nkeri koba kiya ase ore. Mbarenge ang'e omwana one, inche barenge ang'e, nango mba naende mbaramanya gose nonye nkaransa ta, korende na nare korwa aria naete iga naete etanana iga nacha nachikaransa iga, narora ng'a tiga nyikaranse chidakika ibere naende manye gosoka, manye gosoka gochia gosoa nyomba eh. Bono riria kwarangeria omokutano oria, omaetee ng'a riria ndibeti buya nonye ngesare tagogeti, nabo naetete ororo nkanyora agechire sana. Bono tata nkware kobanga, obange egento eke iga, oatere omomura oyo omonene oboremo, abange aba bande abake. Omomura omonene tari goika buya, tari kong'ika ang'e, tari gocha togamba amang'ana ng'ora ng'ora. Omomura one omonene iga agotum- iga ago- ago- ago kogenda kogenda na oko gochiera okorio, gocha ase ende. Anga agocha ng'ora agoteba naki yaya tata tokore iga, nang'o nere tokomonyererana. Nyaroka yane naye omonye bwane naye omanyete okong'ika ang'e kwangire ng'ora. Bono gatagete nere atware embu yogoekanya, twa- twa- twamonyera nere obobisi borenge engiya. Bono amang'ana oborimo na na osoro, osoro nere atari mwa atari gasi nene oroche, tiga nakorema. Naende omokegete tiga amworokerereti ngakora, lakini nkeri ng'a tiga namoreke nakorema aiga. Ase okore ki? Inche inche inye kobatebia ng'ora, bono oyondi omomura one omonene, tiga ebeke buya, tiga ebeke buya, tagocha na ochire egekuba, motebie achere okomosia okwo, tari tari okoira agochire okoria. Igo ekero arochete bobe ng'a noete osore oboremo lakini atotaeti komoa naende nere omomura omonene. Nore egesare, onye oko onye ogoteba ng'a mbobe, aigwete na mbuya, ekiagera nere omo omoke. Naende nabo akogerera oyonde omwabo ng'a tiga akore ki? Tiga nere aegwe. Mbuya, korende bono engaki yoko yokobaga amaremo tindakora ki? Tindaika engaki nonya na omokutano onye narangeretie, bagakora natagete oyonde one natoerere. Naki Sabiri abererete omuya are gotoka, na nandoserie erongori. Buna ntinche kera rituko kera rituko mwanya goteba ng'a Sabiri are omuya, Sabiri are omuya. Bono inche erongori inkorosia mwateba narosirie Ore chintobe. omotamu aye genda, genda ase kware gochia bono. Ante aikire igo igo omanyete togokwa aye buna nkoroche igo ore very strong, togokwa. Tiga narangerie ayanto kwamboka akoroserie, bono rende ntamanyeti korosia nonya na erongori. Nigo oramanye kobogoria na gosiara chisigati, yaani onde taiyo orandoserie erongori ase orare bono ong'enyete. Mbabere toratangete gokonyana na Nyabonyi. Ehe. Ang'o mokonyana na Nyabonyi? Ekero mokwana enyaroka bono egwacha igaa ekisimbani ekoti gwacha gose nki gwacha? Kwareire ase eng'encho ogokora egasi eyio. Ase ninche nkorosa inde. Ng'o ere otari korosa? Omwana oyo, ebinto okonyara gokora. Mzee babu. Habari yako? Salama sana baba mkubwa. Ng'ai ogochia naye?